Bemvindu mai programa Mundu ho Tetun. Hanesan baibain iha programa ida-ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita-nia primeira notísia. Iha Iraque, ema 100 resin mate no 6000 kanek tanba konfrontu entre polísia ho manifestante. Tuir informasaun ne'ebé relata husi portavós Ministériu Interiór Iraque hateten, protestu ne'ebé dura ona ba loron lima ne'e, hamate ona ema na'in 104, inklui ajente seguransa na'in ualu, no ema kuaze 6000 kanek. نحن نبدأ بالإحصائية، وهذه الإحصائية Ami hahú ho estatístika ne'e. Estatístika hirak ne'e presiza iha koordenasaun ho Ministériu Saúde, ne'ebé sei komunika ho ami. Númeru kanek hamutuk 6107, no mate hamutuk 104. Númeru ne'e inklui ajente seguransa, sivíl no manifestante. للجميع، قوات أمنية وأيضا بالنسبة للمواطنين أو المتظاهرين. Protestu ne'e reprezenta maiór dezafiu polítiku iha Iraque, tanba la satisfás ho kazu kona-ba korrupsaun no dezempregu, dezde governa husi Primeiru-Ministru Adel Abdul Mahdi, ne'ebé asume podér ne'e iha tinan kotuk. Ema na'in haat mate no na'in lima kanek iha sidade Kansas, Estadus Unidus Amérika. Tuir informasaun husi autoridade lokál no relatu husi média hateten, ema na'in haat mate no na'in lima hetan kanek hafoin tiru husi suspeitu ida iha bar Kansas City. Polísia halo hela operasaun hodi kaptura atiradór hirak ne'e. When we showed up, a lot of people running outside. Bainhira ami to'o, ema barak mak halai bá-mai. Ami hetan mane hispánikus na'in haat mate iha bar laran, no la kleur ami hetan tan ema na'in lima kanek tanba hetan tiru. No sira transporta ona ba iha ospitál lokál. And they were transported to local hospitals. Autoridade polisiál Kansas deskonfia katak suspeitu uza pistola hodi hamate vítima, no fiar katak kazu ne'e hanesan insidente izoladu. Detalle seluk sei fó disponivel imediatamente, maibé seidauk iha komentáriu espesífiku kona-ba kazu ne'e. Nune'e mós Departamentu Polísia Kansas publika iha Twitter katak, iha ema na'in sia hetan tiru no ema na'in haat mate iha área 10th Street no Central Avenue. Nasoins Unidas la iha osan sufisiente hodi halo pagamentu ba funsionáriu. Tanba ne'e, Sekretáriu-Jerál ONU alerta ba Estadu membru organizasaun atu selu dívida. Sekretáriu-Jerál ONU António Guterres hateten, iha fulan oin organizasaun ne'e sei la iha osan sufisiente hodi selu saláriu funsionáriu, se bainhira Estadu membru 193 la selu dívida. Guterres ko'alia asuntu ne'e bainhira halo reuniaun ida kona-ba krize orsamentál iha sede ONU. Yet the organization is facing a severe No entantu, Organizasaun Nasoins Unidas oras ne'e daudaun enfrenta krize finanseira grave. Ba espesífiku liu mak krize likidez grave. Ekuasaun mak simples, sein osan, orsamentu labele implementa ho di'ak. Without cash, the budget cannot be properly implemented. These months, we will reach the deepest deficit of the decade. Fulan ne'e ita sei alkansa défisit ne'ebé profunda liu iha dékada ne'e. Ita iha risku tanba gasta depozitáriu, rezerva ne'ebé fexada ba manutensaun pás, no tama ba fulan Novembru la iha osan ne'ebé sufisiente hodi halo pagamentu. And entering November without enough cash to cover payrolls. Atualmente, Estadus Unidus Amérika mak kontribuinte boot ne'ebé responsabiliza ba orsamentu regulár ho pursentu 22, ne'ebé iha tinan ne'e kontribui ona dolar biliaun 3,3 resin, hodi selu traballadór, inklui komunikasoens polítikas, umanitárias, dezarmamentu, asuntu ekonómikus, sosiais no komunikasoens. Prezidente Donald Trump informa, Washington asume responsabilidade injustu ba kustu Nasoins Unidas, tanba ne'e husu ba Sekretáriu-Jerál António Guterres atu reforma iha organizmu mundiál ne'e, hodi mellora operasaun no hamenus despeza. Enkuantu portavós ONU Stephen Dujarric hateten, to'o agora nasaun 129 mak selu ona sira-nia dívida, ho totál kuaze dolar amerikanu biliaun 2. Vensedór Prémiu Nobel Medisina hateten, peskiza fundamentál tebes ba sobrevivénsia selulár. Sientista amerikanu na'in-rua William Kaelin husi Institutu Kankru Dana-Farber, Estadus Unidus, no Eskola Medisina Harvard Gerd Schiemese husi Universidade Johns Hopkins, no britániku na'in ida Peter husi Universidade Oxford, ne'ebé manán Prémiu Nobel Medisina iha tinan 2019, inklui dolar 913.000, tanba deskobre mudansa molekulár ne'ebé bele regula sélula hodi adapta ho nivel flutuantes oksijéniu, loke abordajen foun ba tratamentu insufisiénsia kardíaka, anemia no kankru. Schiemese informa ba Reuters katak sente hakfodak maibé onradu no satisfeitu bele manán prémiu ne'e. No, I don't think anybody can expect to receive a Nobel. Lae, ha'u hanoin laiha ema ida bele manán Prémiu Nobel ne'e. Iha peskizadores barak tebes ne'ebé merese atu manán. Klaru, ne'e hanesan onra boot ida. Ha'u haksolok tebes tanba ida-ne'e akontese. Ami sei kontinua halo ami-nia peskiza no koko nafatin atu introdús buat ne'ebé ami aprende iha laboratóriu hodi halo terapia foun ba pasiente. And continue to try to translate what we learn in the lab to new patient therapies. Servisu sientista nian maka atu estabelese baze komprensaun kona-ba nivel oksijéniu afeta ba metabolizmu sélula no funsaun fiziolójika. Deskoberta ne'e agora daudaun esplora hela husi peskizadores médikus ne'ebé buka atu dezenvolve tratamentu hodi kura moras oioin ne'ebé ho nia servisu atu ativu ba blokeia mekanizmu detesaun oksijéniu iha isin-lolon. Yeah, so it's sort of fundamental. How does the body ensure that it gets enough oxygen? Ida-ne'e fundamentál. Oinsá mak ita-nia isin garante katak bele simu oksijéniu sufisiente atu sélulas bele sobrevive. Ida-ne'e eziste rekizitus fundamentál. Ita bele tahan iis no ita hatene ona katak ita sei la halo buat ida iha períodu tempu ne'ebé badak liu kompara ho oksijéniu. Ida-ne'e tipu sistema fundamentál ne'ebé garante isin-lolon bele halo ida-ne'e, hodi sélula bele responde ba kondisaun oksijéniu atu nune'e bele halo hipóksia ne'ebé bele lori resposta hodi aumenta oksijéniu iha sélula ka bele permite nia funsiona sob kondisaun oksijéniu ne'ebé ki'ik liu. Either increase the delivery of oxygen to the cell or allow the cell to operate under lower oxygen conditions. Medisina mak Prémiu Nobel dahuluk ne'ebé atribui ba manán-na'in sira kada tinan, tanba haree liu ba deskoberta foun iha siénsia, pás no literatura. Prémiu Nobel kria dezde tinan 1901, tanba vontade inventór no emprezáriu dinamita Alfred Nobel. Manán-na'in Prémiu Nobel Medisina inklui sientífiku koñesidu hanesan Alexander Fleming, ne'ebé deskobre penisilina, no Karl Landsteiner, ne'ebé identifika tipu raan S ne'ebé posibilita introdusaun ba transfuzaun segura. Bispu ida iha Nova Zelándia rezigna an tanba deskonfia halo asédiu seksuál. Bispu Charles Drennan, responsavel ba Dioseze Palmerston Norte, rezigna an hafoin feto ida akuza bispu ne'e iha komportamentu inaseitavel ho natureza seksuál. Relatu husi Reuters katak Arsebispu Metropolitana Nova Zelándia, Kardeál John Deus, liuhusi komunikadu ida hateten, Papa Francisco aseita ona Bispu Charles Drennan nia rezignasaun. Atualmente, Igreja Katólika Nova Zelándia, liuhusi Eskritóriu Normas Profisionais Nasionais, investiga hela alegasaun ne'e. Kazu ne'e fó imajen negativa ba kredibilidade Igreja Katólika, ne'ebé iha tinan hirak ikus ne'e afeta ba série eskándalus relasionadas ho pedofilia. Komisáriu Direitus Umanus ONU halo vizita ba Malázia hodi hasoru malu ho refujiadus Rohingya. Xefe Direitus Umanus Nasoins Unidas, Michelle Bachelet, hala'o vizita ba eskola labarik refujiadu Rohingya iha Kuala Lumpur, Malázia, hodi hasoru malu ho komunidade Rohingya ne'ebé halai husik hela sira-nia moris-fatin tanba konflitu ne'ebé akontese iha Myanmar. Malázia bele ona ratifika Konvensoens Refujiadus Nasoins Unidas hodi afirma katak refujiadu presiza hetan asesu ba kuidadus saúde, edukasaun no direitu traballu. And we'll take three questions. But of course we spoke, we did think Ne'e klaru katak ami ko'alia no hanoin ona katak importante tebes ba refujiadu sira bele asesu ba servisu formál no asesu ba saúde no ba beibeik. Klaru, ami hotu hein katak iha futuru Malázia bele halo korresaun ba Konvensaun husi Refujiadus, maibé ami seidauk hatene detalle. Malaysia could ratify the Refugee Convention, but we did not go into the specifics. Ida-ne'e hanesan vizita dahuluk husi atuál Altu Komisária Direitus Umanus ONU nian iha Malázia. Durante vizita badak ne'e, Bachelet hasoru malu ho Primeiru-Ministru Mahathir Mohamad no funsionáriu governu hodi diskute kona-ba esforsu hodi proteje no defende direitus umanus iha nasaun ne'e. Yeah, we couldn't hear the word that you said. ONU kondena violénsia iha Hong Kong no husu halo investigasaun independente. Asuntu ne'e hato'o husi xefe direitus umanus ONU Michelle Bachelet iha loron 5 fulan ne'e, relasiona ho violénsia ne'ebé akontese rezulta manifestante barak kanek, inklui adolexente balu hetan tiru no jornalista ida matan sorin aat no delek permanente. Bachelet sujere ba Hong Kong atu realiza imediatamente investigasaun ida ho efikás, lalais, independente no imparsiál kona-ba aktus violénsia sira, inklui tiroteiu. Aleinde ne'e, husu mós ba responsavel sira tenke hasoru prosesu legál. We are troubled by the high levels of violence associated with some demonstrations that have been taking Ami preokupa ho violénsia ne'ebé ho nivel aas ne'ebé asosiadu ho manifestasaun balun ne'ebé akontese iha loron últimu. No mós ami preokupa ho polísia no manifestante, inklui jornalista sira ne'ebé hetan kanek tanba hetan tiru husi polísia sira. No ha'u kondena tebes hahalok violénsia hotu husi parte hotu. No ha'u husu ba ema hotu atu responde ba manifestasaun ne'e. No sira ne'ebé envolve iha protestu ne'e atu halo ka realiza ho maneira pasífika no la'ós ho violentu. In a peaceful and non-violent way. Distúrbiu antigovernamentál iha Hong Kong ne'ebé dura ona ba fulan haat tanba hakarak autoproklamasaun hodi haketak an husi governu sentrál Xina. Enkuantu autoridade Hong Kong realiza ona proibisaun máskara, hafoin líder Carrie Lam invoka podér emerjénsia era koloniál hanesan tentativa ida hodi hakotu violénsia. Ho resposta proibisaun ne'e, xefe direitus umanus ONU hateten máskara labele uza hodi provoka violénsia, maibé alerta ba Hong Kong atu kontra uzu proibisaun ne'e hodi atinje direitu liberdade ba grupu espesífiku. Nasoins Unidas husu ba Turkia proteje sidadaun sivíl iha Síria Nordeste. Tuir informasaun husi Autoridade Umanitária ONU katak sivíl sira tenke livre husi operasaun militár Turkia iha Nordeste Síria, iha fatin ne'ebé ONU iha esperansa katak deslokamentu masa no asasinadu hanesan tipu Srebrenica bele evita. Estadus Unidus Amérika hahú retira tropa husi Nordeste Síria, hanesan mudansa polítika ida hodi loke dalan ba atake Turkia hasoru forsa ne'ebé lidera husi kurdus, ne'ebé kleur ona sai aliadu ba Washington, inklui entrega responsabilidade ba Turkia hodi tau matan ba millaun jihadista kativu. Tuir koordenadór umanitáriu rejionál ONU ba krize iha Síria katak, sira elabora ona planu kontinjénsia hodi alkansa ema hirak ne'ebé bele halai ba parte súl, no apoiu alimentu no asisténsia médika. Durante tinan barak ona, Turkia defende estabelesimentu ba zona seguru, hodi dezvia milísia Síria kurda, ne'ebé sai hanesan forsa dominante husi Aliansa Forsa Defeza Síria. Tanba ne'e Ankara konsidera militár kurdu hanesan organizasaun terrorista tanba fó ameasa ba seguransa nasionál. Koordenadór umanitáriu rejionál ONU informa liután, organizasaun ne'e kontaktu hela ho parte hotu, hodi esplika kona-ba lokalizasaun klínika, eskola, pontu abastesimentu bee moos, merkadu no área rezidensiál no husu ba militár Turkia atu hadook an husi sidadaun sivíl. Atualmente, ONU fó ajuda ba ema na'in 700.000 iha rejiaun Nordeste, ne'ebé ho nia populasaun hamutuk millaun 1,7. Papa Francisco husu ba sarani sira atu halo orasaun ba susesu Sínodu Amazónia iha Vatikanu. Papa Francisco hato'o asuntu ne'e durante prezide Angelus semanál hamutuk ho sarani sira iha Prasa São Pedro, Vatikanu. Durante misa abertura ba Sínodu Bispu iha Bazílika São Pedro ne'e, Santu Padre revela forma kolonializmu pasadu no hateten, inséndiu ne'ebé foin lalais estraga florestál iha Brazíl provoka husi grupu interese pesoál. Si è da poco conclusa nella Basilica di San Pietro la celebrazione eucaristica. Selebrasaun Eukaristia iha ne'ebé ita inisia Asembleia Espesiál Sínodu ba Bispu sira ba rejiaun Pan-Amazónika, ne'ebé termina foin lalais ne'e iha Bazílika São Pedro. Durante semana tolu, padre sinodál sira reúne iha tornu susesór Pedro, reflete kona-ba misaun Igreja iha Amazónia, iha evanjelizasaun no promosaun ekolojia integrál. Ha'u husu ba imi hotu ne'ebé akompaña eventu eklesiál importante ne'e, ho orasaun, atu nune'e bele moris hamutuk iha komuñaun, fraternidade no dosilidade ba Espíritu Santu, ne'ebé sempre hatudu dalan hodi sai testemuña ba Evanjellu. Che sempre mostra le vie per la testimonianza del Vangelo. Líder másimu Igreja Katólika Mundiál ne'e loke Asembleia Bispu nian iha fim de semana, hodi diskute futuru Igreja Katólika Romana iha Amazónia, inklui posibilidade aprezenta mós padre ne'ebé kazadu ona. Partidu Sosialista Portugal sai vensedór iha eleisaun parlamentár. Partidu Sosialista iha Portugal ne'e sai vensedór liuhusi eleisaun parlamentár ho votus barak liu iha tinan haat liubá, maibé iha posibilidade sei bele manán absoluta, tanba mostra husi peskiza ne'ebé fó sai ona. Rezultadu ofisiál ne'e publika iha kalan iha sede Partidu Sosialista, iha momentu ne'ebé apoiante sira sente kontente, hodi hamriik basa liman maka'as, bainhira peskiza husi opiniaun ne'ebé publika ona. Kestaun prinsipál agora sé mak sei hili husi Primeiru-Ministru António Costa, hodi sai aliadu ne'ebé permanese iha podér. Se não atingir essa maioria absoluta, também não é grave, porque certamente se chegará a um entendimento e será possível formar governo e ter uma maioria sólida na Assembleia da República, que é aquilo que se pretende. Deputada Partidu Sosialista Ana Catarina Mendes hateten katak, sosialista hetan vitória ne'ebé boot iha eleisaun parlamentár, no buka hodi forma governu ida ne'ebé estavel durante tinan haat nia laran iha lejizlatura. E tudo aponta para uma claríssima vitória do Partido Socialista e, por isso mesmo, uma clara vontade dos eleitores de continuarmos com um governo de estabilidade liderado pelo Partido Socialista. Partidu Sosialista fiar katak sei la iha naksalak ruma iha partidu, no sei reivindika ba vitória no vontade ne'ebé loos husi eleitór sira, hodi kontinua lidera governasaun sosialista ne'ebé estavel no ekilíbriu. Primeiru-Ministru Repúblika Maurísiu disolve Parlamentu no konvoka eleisaun jerál. Primeiru-Ministru Repúblika Maurísiu hato'o deklarasaun ne'e iha loron 6 fulan ne'e no hateten illa Oseanu Índiku ne'e sei realiza fali eleisaun jerál iha loron 7 fulan Novembru tinan ne'e. Nou finn ariv preske a la fin manda ki lepep ti donn nou, kan zot ti fer nou konfians. Ami to'o ona iha finál mandatu ne'ebé ami manán ka alkansa ona husi populasaun, hafoin eleisaun jerál iha tinan 2014. Hanesan ho sensasaun realizasaun ida, ohin ha'u hamriik iha imi ema Repúblika Maurísiu nia oin, hodi informa ba imi katak bazeia ba fornesimentu iha ita-nia Konstituisaun, ha'u akonsella Prezidente Repúblika atu disolve Asembleia Nasionál. Ha'u mós akonsella Prezidente atu emite mandatu ba eleisaun jerál, Komisaun Eleitorál, depende previstu iha ita-nia Konstituisaun, ne'ebé sei responsavel husi organizasaun eleisaun jerál. Data marka ona ba tersa-feira loron 22 fulan Outubru ne'e, no eleisaun jerál sei realiza iha kinta-feira loron 7 fulan Novembru. Ha'u apela ba populasaun hotu atu ezerse demokrátika ne'e, la'o iha kondisaun ne'ebé di'ak, ho maneira ne'ebé ordenada, situasaun kalma, ho dixiplina. Hanesan atividade ne'ebé sempre realiza ka la'o iha ita-nia nasaun. No ha'u dezeju agradese ba populasaun ba servisu hotu ne'ebé ita realiza hamutuk ona no ba prosperidade ita-nia nasaun. Fer ensemble pour progrès nou pays. Xefe Governu Junaut ho tinan 55 ne'e asume mós knaar hanesan Ministru Finansas, sei buka mandatu seluk hanesan líder movimentu sosialista militante. Junaut asume podér dezde tinan 2017, hodi substitui nia aman Adenot Junaut. Maurísiu konsidera hanesan destinu turístiku populár no nasaun ne'ebé estavel iha Áfrika. Eleisaun jerál iha nasaun ne'e realiza kada tinan 5 no ikusliu iha tinan 2014. Tuir lei Maurísiu, bainhira Primeiru-Ministru disolve Parlamentu, governu sei organiza fali eleisaun jerál foun ne'ebé sei hala'o iha loron 30 to'o loron 150. E mo diz zot, à très bientôt. Departamentu Investigasaun Federál Estadus Unidus Amérika alerta katak Facebook sai hanesan plataforma ida ba pornografia infantíl. To those victims, to those kids. Diretór Ajénsia Governu Federál Estadus Unidus Amérika, ka FBI, ne'ebé lida prinsipalmente ba seguransa interna no kontra intelijénsia, Christopher Wray, alerta katak pasu ne'ebé Facebook propoin ba uzuáriu atu kriptografa programa mensajen sei transforma plataforma ne'e hanesan mehi ne'ebé realidade ba predadores no pornógrafus infantíl. Ó reforsa asuntu ne'e bainhira reuniaun hamutuk ho autoridade polísia no protesaun ba labarik iha Departamentu Justisa Washington. Facebook would transform from the main provider of child exploitation. Facebook sei transforma husi provedór dikas prinsipál esplorasaun infantíl, husi mehi sai realidade ba predadór no pornográfiku infantíl sira. Plataforma ne'ebé permite sira hodi hasoru no konekta ho labarik sira no hanesan kriminozu sira no ladún ta'uk ho konsekuénsia. Espasu ida-ne'e sein lei ne'ebé kria husi povu amerikanu ka sira-nia funsionáriu eleitu, maibé husi proprietáriu sira husi empreza boot ne'e. Maibé ida-ne'e la'ós de'it kona-ba Facebook. Ita tenke garante katak empreza teknolojia hotu la foti medida ida ne'ebé sei koloka konteúdu, aleinde alkansa tribunál, ka hodi taka matan ho deliberadamente ba saida mak akontese iha sira-nia plataforma, iha ne'ebé iha akontese esplorasaun infantíl. Or to blind themselves deliberately to what's happening on their platforms where so much child exploitation takes place. Diskursu rai hanesan esforsu renovadu husi governu amerikanu, australianu no britániku hodi fó presaun ba Facebook atu empreza teknolojia ne'e hadook husi kriptografia ne'ebé sei ajuda mantein komunikasaun dijitais ne'ebé seguru. Asaun privasidade Facebook ne'ebé anunsia husi fundadór Mark Zuckerberg iha inísiu tinan ne'e hamosu preokupasaun ba akademista, espesialista no grupu privasidade ne'ebé konsidera katak plataforma ne'e halo internet la seguru, no mós hanesan fonte ida ba predadores hodi manda imajen abuzu infantíl kada tinan. Xefe ezekutivu Facebook, Mark Zuckerberg, otimista katak empreza sei sai kapás hodi identifika predadores maske iha sistema kriptografadus ne'e uza mós ba ferramentas hodi kombate interferénsia eleitorál. Kooperasaun entre Uniaun Europeia ho Turkia enfrenta problema boot relasiona ho krize migratóriu no perfurasaun petróleu ilegál. Asuntu ne'e hato'o husi Prezidente Konsellu Europeu, Donald Tusk, hafoin vizita traballu ba Grésia. Prezidente Konsellu Europeu akresenta, maske kooperasaun entre parte rua ne'e sai problema, maibé ho númeru migratóriu aumenta, inklui perfurasaun petróleu ilegál, sai hanesan asuntu ne'ebé urjente atu Uniaun Europeia ho Turkia presiza rezolve. And yeah, the situation is really, really complex. We have at least two. Situasaun kompleksa tebes. Ami iha problema rua ne'ebé urjente hodi ko'alia ho Turkia. Mak migrasaun, ida ne'ebé klaru, krize migratóriu no aumentu númeru foun. No mós iha ne'e prinsipalmente ba Grésia. Maibé mós iha perfurasaun ilegál ba offshore iha Chipre, ida-ne'e hanesan problema boot ba Uniaun Europeia hotu. Oinsá kontinua ami-nia kooperasaun ho Turkia iha matéria migrasaun. Tanba ida-ne'e mak ami presiza no ami hakarak. Ha'u hanoin katak ida-ne'e mak ami-nia interese komún. Maibé ao mesmo tempo, espesialmente mak ha'u-nia obrigasaun hanesan Prezidente Konsellu Europeu. Ami hakarak no ami proteje mós Chipre hanesan ami-nia Estadu membru. We want and we will protect also Cyprus as our member state. Númeru migratóriu ba Grésia dezaselera ho lalais hafoin Uniaun Europeia ho Turkia konkorda ona iha tinan 2016 hodi taka roda de Egeu, molok aumenta fila fali iha fulan Agostu no Setembru, númeru mensál aumenta aas liután iha tinan tolu nia laran dezde halo akordu refere. Turkia ne'ebé simu refujiadu husi Síria hamutuk millaun 3,6, ameasa loke portaun, ezetu Ankara mak simu apoiu internasionál ne'ebé adekuadu hodi halo planu ba reinstalasaun refujiadu millaun 1 iha Síria do Norte. Enkuantu Prezidente Konsellu Europeu Donald Tusk programadu hela sei halo vizita ba Chipre iha loron 10 fulan ne'e. Estadus Unidus Amérika no Koreia Norte falla realiza negosiasaun desnuklearizasaun. Pyongyang lamenta ho polítika Washington hodi hahú fali diskusaun nukleár durante semana rua iha Suésia. Prinsipál negosiadór Koreia Norte hateten, frakasa negosiasaun desnuklearizasaun entre nasaun rua ne'ebé tuir ajenda sei realiza iha Suésia durante semana rua, tanba hetan interrompidas. 이번 협상이 아무런 결과물도 도출해내지 못한 Diskusaun ne'e paradu sein rezultadu. Ida-ne'e tanba Estadus Unidus la muda sira-nia pontu de vista, no mós sira-nia atitude. Estadus Unidus aumenta sira-nia espetativa hodi oferese sujestaun liuhusi aprosimasaun fleksivel, métodu foun no solusaun kriativas. Maibé, sira halo ami triste no hamenus ami-nia vontade ba negosiasaun ne'e, hodi la lori rezultadu ba meza negosiasaun. 우리를 크게 실망시키고 협상 의욕을 떨어뜨렸습니다. Pyongyang informa liután, Washington la halo preparativu ba negosiasaun ne'e, tanba buka atu serví de'it sira-nia interese polítiku. Tanba ne'e prinsipál negosiadór ne'e hateten, bola diskusaun iha Tribunál Washington no alerta katak Koreia do Norte sei hein to'o finál tinan ne'e atu Estadus Unidus bele muda nia atitude. To'o agora seidauk iha resposta imediata husi delegasaun Estadus Unidus, nune'e mós Ministru Negósiu Estranjeiru Suésia rekuza fó komentáriu. Rúsia rejeita ideia husi Estadus Unidus Amérika kona-ba negosiasaun hodi rezolve konflitu entre Ukránia ho separatista pró-Rúsia. Asuntu ne'e hato'o husi portavós Kremlin Dmitry Peskov via telefone iha loron 8 fulan ne'e iha Moskovo, Rúsia. Portavós ne'e hateten la iha apoiu ba ideia husi Washington hodi partisipa iha negosiasaun ho formatu Normándia atu rezolve konflitu ne'ebé envolve mós husi Rúsia, Ukránia, Alemaña no Fransa. Peskov akresenta liután, Estadus Unidus Amérika bele uza sira-nia influénsia iha Ukránia, hafoin reasaun hasoru komentáriu husi Prezidente Bielorúsia Alexander Lukashenko, ne'ebé hateten katak posivelmente sei labele rezolve konflitu Ukránia sein partisipasaun Estadus Unidus Amérika. Точка зрения о подключении. Tuir pontu de vista katak, eventualmente Estadus Unidus Amérika adere ba formatu Normándia, ida-ne'e la hetan apoiu. No entantu, Estadus Unidus Amérika klaru katak bele uza sira-nia influénsia iha Kiev, hodi garante katak Ukránia sosa sira-nia obrigasaun iha akordu Minsk nia okos, posivelmente ho lalais. Своих обязательств по Минским договорённостям. Avansu ida husi diplomátiku iha semana kotuk potensialmente sei loke dalan ba kúpula internasionál entre nasaun sira, ho objetivu atu hetan maneira di'ak ida hodi hakotu konflitu refere. Negosiadór Uniaun Europeia ba Brexit konsidera taka akordu Brexit ho Grã-Bretaña sei sai difisil liután. Asuntu ne'e hato'o husi negosiadór Brexit Uniaun Europeia, Michel Barnier, durante partisipa iha plenária Parlamentu Uniaun Europeia iha Bruxelas. Negosiadór Uniaun Europeia ba Brexit akresenta katak bloku labele aseita proposta ikus husi Londres, maibé posivelmente parte rua kontinua ho boa vontade. Dire les choses simplement et franchement, avec objectivité. Atu koloka maneira ne'ebé simples no franka ho objetividade iha momentu ne'ebé ha'u ko'alia. Ita la iha kondisaun hodi hetan akordu ida ho Grã-Bretaña. Ha'u hanoin katak ohin ha'u bele ko'alia katak, maske difisil tebes, difisil ba razaun ne'ebé ha'u foin mensiona liubá, maibé bainhira parte rua iha boa vontade, ida-ne'e posivelmente sei iha akordu ho britániku. Obrigadu. Reste possible avec les Britanniques. Je vous remercie. Iha fatin hanesan, Prezidente Komisaun Europeia sei la eskluí akordu ida, maibé hateten katak sala ne'e mai husi Londres. And personally, I don't exclude a deal. Pesoalmente, ha'u la eskluí akordu ida. Ami, negosiadór Uniaun Europeia ba Brexit, Michel Barnier, ho ha'u sei halo servisu kona-ba akordu ida-ne'e. No ami la aseita jogu sala ne'ebé hahú husi Londres, no labele fó sala mai ami. Which started in London. We have not to be blamed. Aleinde ne'e, durante iha plenária Parlamentu Europeu, Prezidente Parlamentu Uniaun Europeia informa, lejizladór Uniaun Europeia prontu atu aseita adiamentu Brexit, maibé pedidu ne'e tenke mai husi Londres. Il Parlamento naturalmente è aperto. Ida-ne'e klaru katak Parlamentu Europeu loke hela posibilidade ida ba estensaun, bainhira rona razaun objetiva espesífika ba asuntu ne'e. Maibé solisita ba estensaun mak responsabilidade no prerrogativa Reinu Unidu. Una prerogativa del Regno Unito. Estadu membru Uniaun Europeia sei halo konsultasaun kona-ba konversasaun téknika no avaliasaun polítika kona-ba saida mak sei akontese iha Simeira Uniaun Europeia tuirmai, ne'ebé prevista ona ba loron 17 to'o 18 fulan ne'e. Eis-Primeiru-Ministru britániku kontra Brexit sein akordu, tanba fó ameasa ba Reinu Unidu, inklui Irlanda Norte no Eskósia. Asuntu ne'e hato'o husi eis-Primeiru-Ministru britániku Tony Blair durante entrevista eskluzivu ho BBC iha Edinburgh. A no-deal Brexit is a threat to the United Kingdom. Brexit sein akordu sei sai hanesan ameasa ida ba Reinu Unidu. La iha dúvida kona-ba kestaun ne'e. Hanesan ameasa ida ba Irlanda Norte, ne'ebé permanese iha Reinu Unidu, no mós hanesan ameasa ida ba Eskósia. Será ke ha'u hein katak kestaun rua ne'e akontese? Klaru katak lae. No ha'u sei argumenta ka diskute maka'as kontra kestaun ne'e. Things happen? No, of course, and I will argue strongly against it. Eis-xefe governu ne'e akresenta katak governu atuál halo insultu ba ema hirak ne'ebé sei deside futuru Reinu Unidu atu hetan benefísiu ruma husi Brexit ho akordu ka sein akordu. Blair ko'alia asuntu ne'e hodi refere ba xamada telefónika entre Primeiru-Ministru britániku Boris Johnson ho nia omólogu Irlanda Leo Varadkar. Antes ne'e, Primeiru-Ministru Irlanda Leo Varadkar hateten difisil atu asegura akordu Brexit tanba Reinu Unidu seidauk preenxe lakunas balun. Hela de'it loron 23 atu Reinu Unidu sai husi Uniaun Europeia, maibé futuru Brexit kontinua inserteza, tanba Londres ho Bruxelas firme iha ida-idak nia pozisaun, hodi evita erru ba atrazu Brexit dezordenadu no sein akordu. Reinu Unidu sei husu estensaun Brexit ba Uniaun Europeia, bainhira parte rua la iha konkordánsia. Tuir dokumentu judisiál husi Eskósia katak, Primeiru-Ministru britániku Boris Johnson sei haruka karta ida ba Uniaun Europeia, hodi husu atu estende tan data Brexit, bainhira to'o loron 19 fulan ne'e parte rua seidauk alkansa akordu divórsiu. Johnson aprezenta ona proposta foun ida ba Uniaun Europeia, hein katak sei lori akordu ida ba Grã-Bretaña, hodi sai husi Uniaun Europeia iha loron 31 fulan ne'e, data ne'ebé estabelese ona husi Bruxelas. Parlamentu Reinu Unidu akuza hodi la apoiu akordu ne'ebé alkansa ona husi Theresa May ho líder Uniaun Europeia. Enkuantu ativista anti-Brexit ne'ebé apoia juís tenta hodi garante katak Grã-Bretaña labele sai husi Uniaun Europeia sein akordu ida. Ativista hirak-ne'e hakarak juís deside katak Boris Johnson tenke kumpre lei ida ne'ebé aprova ona husi Parlamentu iha fulan kotuk no ezije atu adia Brexit bainhira seidauk alkansa akordu retirada ho Uniaun Europeia. Ativista sira konsidera Brexit sein akordu sei prejudika ekonomia Reinu Unidu. Enkuantu portavós Primeiru-Ministru britániku informa katak labele komenta kona-ba prosedimentu legál ne'ebé iha hela andamentu. Xefe governu britániku sei kumpre lei foun ne'ebé koñesidu hanesan Lei de Bem, maibé Boris mós hateten katak sei la husu atu estende data Brexit, tanba ne'e Grã-Bretaña kontinua sai husi Uniaun Europeia iha kualkér maneira iha loron 31 fulan ne'e. Prezidente Iraque kondena atake kontra manifestante no média, tanba ne'e husu ba forsa seguransa atu prezerva direitus sidadaun irakianu. Asuntu ne'e hato'o husi Prezidente Iraque Barham Salih relasiona ho onda violénsia ne'ebé akontese durante semana ne'e. يؤكد عدم وجود أوامر بإطلاق الرصاص. Governu no forsa seguransa reafirma fali katak la iha orden ida atu tiru hasoru manifestante sira, no ida-ne'e la emite husi nasaun no sira-nia instrumentu. Portantu, ba ema hirak ne'ebé komete asaun hirak-ne'e, konsidera hanesan kriminozu no fora husi lei. Ha'u konfirma fali liuhusi ha'u-nia pozisaun hanesan prezidente Qatar, forma hotu husi ita-nia aparellu seguransa ne'ebé defende povu nia direitu, konstituisaun no rigorozamente hasoru ema hirak ne'ebé viola lei no konstituisaun no atake povu, seguransa no espalla ta'uk ka intimidasaun entre média. الاقتصاد العراقي تعرض حقيقة للاستنزاف بسبب التحديات الأمنية والإرهابية. Xefe Estadu ne'e mós husu atu halo mudansa ba ministeriál no husu ba Parlamentu atu promulga reforma, inklui reforma eleitorál, hodi atende demanda manifestante ne'ebé hakarak halo mudansa ba sistema governasaun. Xefe Estadu ne'e afirma katak presiza fó kompensasaun ba ema ne'ebé afetada husi violénsia ne'e. Enkuantu númeru mortál durante ajitasaun loron hitu ne'e atinje ona ema 100 resin, no ema ne'ebé kanek hamutuk 6000 resin. Iraun sei liberta jornalista Rúsia ne'ebé detidu iha Teerão. В общем, Tuir informasaun husi ajénsia notísia RIA, ne'ebé sita husi portavós Ministériu Relasaun Exteriór Iraun, Abbas Mousavi katak, iha tempu badak sei liberta jornalista Rúsia, Yulia Usik, ne'ebé detidu iha Iraun. Usik dala barak hala'o reportajen iha Iraun, maibé daudaun ne'e hala'o viajen ba Iraun hanesan turista. На настоящий момент как раз вот сейчас прошла информация, что Tuir informasaun foun ne'ebé ha'u haree katak, previamente, Yulia tenke hetan livre. Ministru Relasaun Exteriór Iraun hateten ida-ne'e, akresenta liután katak, jornalista Yulia detidu hodi presta testemuñu. Ida-ne'e notísia di'ak, ida-ne'e klaru, maibé ida-ne'e mosu perguntas. Tanba saida mak bolu ka konvoka ema ida hodi sai testemuña iha kuartu ida iha otél no harahun otél nia odamatan, ida-ne'e la klaru liu. Ha'u hein katak ami-nia Ministériu Relasaun Exteriór nia esforsu iha sorin seluk, no iha sorin seluk média barak mak apoiu jornalista Yulia ne'ebé sei iha impaktu pozitivu. No realmente, ha'u hein katak nia sei hetan livre ohin ka aban. Tanba aleinde husi deskansa, Yulia mós iha problema ho nia pulmaun, tanba tuur iha simente leten, iha sela prizaun ida-ne'e ladún di'ak. Лёгкими и связи с чем сидеть в камере на бетонном полу вообще не очень приятно. Antes ne'e, Ministru Relasaun Esteriór Rúsia konvoka reuniaun ida ho embaixadór Iraun, hodi diskute kona-ba kauza husi detensaun kontra jornalista Rúsia iha Iraun. Maibé Rúsia ho Iraun seidauk fó esplikasaun detalle kona-ba motivu detensaun ne'e. Governu Federál Austrália sei fornese dolar milhões 2 hodi halo peskiza kanabis ba uzu medisinál. Tuir informasaun ne'ebé hato'o husi Ministru Saúde Austrália Greg Hunt katak, sei apoiu finansiamentu ba uzu kanabis hodi ajuda pasiente kankru, tanba demanda ba produtu kanabis medisinál iha Austrália aas tebes. Hunt ko'alia asuntu ne'e iha serimónia angariasaun fundus ne'ebé lidera husi selebridade Olivia Newton-John. The Australian government will support all of you. Governu australianu sei fó apoiu ba imi hotu no pasiente kankru iha australianu ho montante dolar millaun 2 hodi halo teste klíniku ba kanabis medisinál. Trials for medicinal cannabis. Governante australianu ne'e afirma liután katak esperiénsia no esforsu ne'ebé organiza husi kantora ne'e ajuda hodi esklarese benefísiu husi kanabis medisinál. Tanba ne'e governu sei halo esforsu hodi garante asesu ba pasiente kankru iha Austrália. Iha fatin hanesan kantora no atrís australiana ne'ebé moris iha Inglaterra, no hanesan mós advogada kanabis medisinál ne'ebé antes ne'e diagnostikada kankru hateten, nia fó apoiu tomak hodi finansia peskiza ne'e. I'm frustrated, and I hope that that'll change and it'll Ha'u frustradu, ha'u hein katak ne'e sei muda no sei fasil liután, hanesan iha Estadus Unidus. Ita bele la'o ba ne'ebé de'it no hetan iha fatin hotu. Go anywhere and get it. Mezmu legál iha Austrália, maibé produtu ne'e permite de'it ba pasiente ne'ebé iha preskrisaun médika no iha lisensa nesesáriu hodi kuda no prodús kanabis medisinál. Nova Zelándia selebra eransa viajen husi esploradór britániku James Cook ba dala 250. Primeira-Ministra Jacinda Ardern sujere atu Nova Zelándia konta loloos istória nasaun nian, liuliu istória kona-ba deskubrimentu illa ne'e husi esploradór britániku Kapitaun James Cook iha tinan 250 liubá. Ardern halo apelu ne'e bainhira hamutuk ho dignitárius iha Gisborne, Nova Zelándia Leste, ne'ebé eziste armada husi embarkasaun tradisionál waka husi komunidade Maori. This is the full Ne'e narrativa kompleta husi ita-nia istória. Iha tempu hirak liubá, ita mós komemora ona iha Nova Zelándia. Maibé la iha ema ida mak konta kona-ba istória navegasaun husi Maori. Ida-ne'e parte importante husi ita-nia istória. Ne'e mak parte dahuluk husi istória ne'e. It's a really important part of the story, and it's the first part of the story. Maibé komemorasaun xegada Kapitaun James Cook iha Nova Zelándia hamosu kontrovérsia iha sosiedade. Well, since the landing of white men, Dezde dezembarke iha ne'e, la seluk mesak malae mutin de'it ne'ebé la iha fiar, la onestu no halo asasinatu. Hatene saida mak ita sei halo. Liu tiha tinan 250 ita sei kontinua eziste. We've done it 250 years later and here we still are to this day. Hafoin nia semana kotuk Reinu Unidu halo ona deklarasaun arrependimentu ba indíjenas Maori, tanba halo ona asasinatus ba líder indíjena na'in-sia bainhira ró refere dezembarka iha illa ne'e iha 200 liubá. Maske deklara ona votu apezar, maibé Reinu Unidu lakohi husu deskulpa ba komunidade Maori. Filipina selebra Loron Mundiál ba Animál. Animál na'in hamutuk 100 iha Manila ho sira-nia animál estimadu hetan bensaun iha selebrasaun festa katólika anuál no Loron Mundiál ba Animál. It's about responsible pet ownership. Ida-ne'e atu trata ba responsavel animál estimasaun hodi halibur hamutuk ho família. Tanba bainhira ita haree ba nasaun ohin loron ne'e, inan no aman hotu konsidera animál estimasaun hanesan parte ida husi sira-nia família. La'ós de'it hakiak animál estimasaun iha fatin ka iha festa ida. Hanesan ne'e hodi simu sira, ne'e importante tebes atu iha tempu ne'ebé kualidade hamutuk ho sira. Quality time and fun together. Silang tao. So, for me, Sira mós umanu hanesan ho ita. Tanba ne'e ita presiza lori sira mai hetan bensaun hodi garantia katak sira labele hetan moris no kontinua hamutuk nafatin ho ha'u. Sila nakasama ko. Nakakabati ko siya. Kahit wala akong Nia mak ha'u-nia belun hanesan mós ha'u-nia belun sira seluk. Bainhira sira la iha, ha'u sempre lori nia ba ne'ebé de'it. Ida-ne'e mak nia benefísiu. Ha'u iha belun, ne'e motiva tebes ha'u tanba barak mak laran monu ba nia. No iha tempu ne'ebé hanesan halo ha'u haksolok. Kasi maraming natutuwa sa kanya. So, at the same time, natutuwa. Kasi para ko na siyang anak, for me, Nia hanesan ha'u-nia oan, tanba nia kriatura Maromak nian. Tanba ne'e nia presiza simu bensaun husi Maromak. Maske animál ka ema, nia presiza hetan bensaun hodi hakbesik an ba Maromak. Or mapa-pets, dapat nabe-bless din sila. Durante komemorasaun ne'e, padre katólika realiza misa espesiál ba animál estimasaun no rega no água benta, ne'ebé konsidera hanesan venerasaun simbólika husi São Francisco de Assis, ne'ebé sai hanesan padroeiru ba animál. Na'in ba animál hirak ne'e fó hatais animál estimada ne'ebé sai hanesan sira-nia kompañeiru ho vestuáriu koloridu hodi halo desfile. Loron Mundiál ba Animál kada tinan selebra iha loron 4 fulan Outubru, iha loron ne'e, akólitu sira iha Filipina mós selebra festa São Francisco de Assis. Animál estimada atus resin simu bensaun espesiál iha Peru. Animál estimada hirak ne'e simu bensaun espesiál husi saserdote Fermín Pena iha loron 6 fulan ne'e iha Konventu São Francisco de Assis iha Lima, Peru, durante iha ámbitu misa espesiál ba amigos quatro patas no animál estimasaun seluk. Estos días celebramos la fiesta de San Francisco de Asís, patrón de los animales, patrón Ohin ita fó bensaun ba animál sira. Iha loron hirak liubá ita selebra festa São Francisco de Assis. Hanesan mahein ba animál sira, mahein ba natureza no mai ita. Sai ona hanesan tradisaun ida iha Lima no ha'u fiar katak iha Igreja Fransiskana hotu realiza mós serimónia fó bensaun ba animál sira. Hacer esta bendición de los animalitos. Aleinde ne'e iha fatin hanesan na'in ba animál estimada hatete, kada tinan sempre lori nia animál estimada mai hodi simu bensaun, hanesan responsavel ba animál sira, hanesan responsavel ba animál sira ne'ebé durante ne'e hela hamutuk ho sira. Selebrasaun ne'e konsidera hanesan selebrasaun misa anuál hodi fó bensaun ba animál, no mós atu fó omenajen ba São Francisco de Assis, ne'ebé konsidera nu'udar mahein ba animál sira. Ita kontinua notísia desportiva. Rúsia konkista títulu jinástika mundiál dahuluk iha Stuttgart, Alemaña. Ekipa jinástika maskulinu Rúsia konkista títulu dahuluk iha Kampeonatu Mundiál kuarta ne'e wainhira konsege supera Xina iha finál ne'ebé realiza iha Stuttgart, Alemaña. Vitória ne'e responde ba derrota ne'ebé Rúsia sofre husi Xina tinan kotuk iha Doha, Qatar. Rusu liuhusi atleta Nikita Nagorny termina eventu ho pontu 261.726, lidera 0.997 iha oin husi Xina. Ekipa mane Rúsia sai vensedór europeu dahuluk iha eventu dezde 2001, wainhira Belarus konkista títulu refere. Japaun mantein medalla bronze ho pontu 258.159, maske Kohei Uchimura ne'ebé na'an medalla mundiál 21 auzente tanba lezaun. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali edisaun tuirmai, i adeus.